Nührü apüm anengse jüchore. Tsingrangba khyang anengse jünü khi khüdu thsanung, khi shikhi tsianya yure. Tsingrangba yu khüdu ichoko hiba amüsaba kulanü ihsa za tsinunge atsüko langnünung shulüm ihnü azengtacho khüdu Mathi 2, Mathi-nü thracho akhi 2 arüh 7 ko 8. Matthew chapter 2, verses 7 and 8. Achotsü Herod-nü nyüchüro langnü ahothingrü tsü rang ziro pati chürocho bekhyah tsü tsitsacho. Hütsüpü abinü arüh Bethlehem lang hiroh-i yoba müdhecho yangthsaba Herod-nü. Wüng ko azarü tsü te müza yangching, ko khode nührünü abi ngunang, ihnüsü abi mübünung, itesü müdhesoh. Luke 3 arüh 4. Luke chapter 3, verses 4 to 6. Luke 3 arüh 4 lanü 6. Hita hire. Azikehrü Isaiah wakhala thra licho roh-i, lipi lila nyüh khüdunü züdele. Abüdongba nengdang lang rungnüm, abi tsehsohnung lang müchung khüdipi. Liko atümung sümüchangnung, akhang azong atümung anga kangnung, lang amüshi tsü müchongsohnung ko akaprü lang müchangri kangsohnung ko nyitsarü atümungnü Tsingrangba akangcheh ngunung. Abüdongba Jisu Khrista yu yuchirü abinü thali thali lake müwajüng. Dangkhidangnangre. O, amichahba ihrü sure chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu, kai ade, ihsanü Bible, Mathi 2 ko Luke 3 la kiko, hilanü throchehba. Khristarü suroba nyümong tsü miss tüthsanü, Christmas tsü tüla tinü. Ako yonirüba. Miss thsacho ako yode, hütsü khüdu binü, ya khütang akosha yola, akosha münuba, ako müshirüchehba, münguchehba, ihsa lümchola, nohlüm khyünungba, rungnüm liba, amüwa münguchehba, akangla, shiro rore. Hütsüko, ihsa apüm nengdang, tsülenü, khütang linung shulüm, Christmas, Khrista suroba nyümong, akija liko rochinung tsü, hütsüba tsü miss tüthsanü. Ako yonirüba, miss tüthsanü. Tüla tinü, khüta khüta müla tinung. Nünü, khingying, kang atikehlanü. Chakang kang Christmas la, ihrü kukhi khüta khüta zichehnung tsü ko dangkhidangnang yingba sü. Nyümong akija liba, rozehnungbai, müla tinung, nünü. Hütsü, müzehcheh khangla. Yocho roh-i, tsuba yongba nengdang mah, tange Khristarü suroba nyümong, khüta khüta amübüti, nünü müla tinung, miss müthsanung, künyangnü longpi, Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm khyünung. Hila Bible la ihsanü khode thingbarünang, mülung asang nü akhudiba Christmas miss thsachoba ihsanü lede khire. People who miss the first thingrünü, Jerusalem hi khüdupinü, adrongde city, arüh nengdang, Jihudarü Israelrü nengdang, Jerusalem amübükuh tsü ihsa roh-i, bekhyah, bekhyah la tu, hita shibülung li, abi mübüli, zasholi ko thsaba müdüm müthsachoe, ako yukheh la, khütang tsitsa yonile. Khütangcho, bekhyah apüm la, lange nümlüm tutu yaya tu licho. Jerusalem amübükuh la, bebürüti, yudsi sangrüti, Farisirüti, Sadukirüti, yuzeng müdherüti, mahkhang la ihsanü nyichehnungnü, theologianrüti, mahkhang la dikehrüti, arüh apüm shibülungba, nyümong mükhu, Abüdongba Tsingrangba mübüba, arüh yuzeng tu liro, yuzengti, apüm luma luma la, chenge hütsü yuzeng hütsü lile ko, yuzeng hütsü turo yo, hiri apüm tsü thing, Jerusalem amübükuh tsü te müpa müting, ating müyo müchaba, Abüdongba Tsingrangba mübüba kuh khüdu langenü, hiri dikehrütinü, hiri bebürütinü, Farisi Sadukirünü nü konü, langenü, arühnü, Abüdongba Tsingrangba mübü licho. Jihudarü yuzeng, tsitharoba sangreba asang, tsitharoba thüre asang lile. Jihudarü yuzeng, arüh yuzeng tatat, tsitharoba thüre asang, nyümong mükhu yuzeng tatat hiroli. Yuzeng hütsü turo yo, thingli. Adesü yuzeng number hütsü thingho, tsitharoba thüre asang tsü. Hütsü tsü tsita tsü tsi, memorize thsakhangba, yuzeng müdherüti, hütsüla shibülungba, künyangta, Abüdongba Tsingrangba-nü. Arüh khyang jüba, bekhyah di apüm nohlüm atsa kyo lichoba ihsanü müdhele, ako yuchi lile. Tange, hiri yuzeng müdherü, hiri dikehrüti, ako hiri langnürüti, hiri theologianti, hiri asithsa amüdherüti, hiri bebürütinü, Abüdongba Jisu Khrista suroba tsü miss thsacho. Khütacho miss thsacho, parü Khrista Bethlehem la suro zati changka, Ijip lang thingtsi te khole. Müshirü. Arühnü müpa müting du, tutu yaya du, amübükuh la ha. Ata mürü, yemüta müta ko müle müta mürachi. Amübükuh la re, hiri bebürüti, hiri dikehrüti tsü. Christmas nengdang decoration müpa müting külüprachi. Christmas nurüta, amülung khütulang nünungba, tsati tümnungba, shaka yangchiba pe. Christmas nengdang, teacher yangchiba pe kha, tutu yaya, dikehrüti, müpa mütingba pe kha, hütsüba, müpa müting yade, nünü, Christmas miss thsanungko. Müna mükinü, nü khyang nyümkehjüba nguchi, müküp nguchi akoh ngu tange, Abüdongba suroba nyümong miss nü thsa. Hiri bebürüti, hiri dikehrüti, hiri theologianti, Farisirü, Sadukirü, arüh amübükuh la tu püm, nguchi ata tu nguchi yaba, Khrista suroba, mile münga baba Bethlehem la suroba sala, arühnü müngu. Tu khode khüta thsachonang ayonung mükohba phu tsibeba licho. Amüisanü tsadi, ihsa nengdang sü chance lile ko. Christmas miss thsanungba, Christmas müphehnungba, Christmas mümütochehnungba, ihsa nengdang sü hütsüta lingyale ko. Ihsanü te Bible la kiko. Herod yangthsabanü Christmas miss thsacho. Khüta miss thsacho, aparünü müyuchidenü, asithsa müdherü arühnyü asangnü, baku, akonü la yangthsaba. Abüdongba Jisu Khrista suroba, tsü khüde suronung, abi mübünung ihrü rore. Aya, künyangse, tsara ko, rong, rong. Khüde suronung nü, tsü müchiti, yangchinü, yangchin. Ako nührü asangnü ngukhang la, zanü roba ite report thsa, ihnü mii rokonü Jisu Khrista tsü mübünung. Lasih ki yonglang tu lümcho, benü tu yocho, Tsingrangba tunü müdhelile. Chodako, direct abi yang rocho mah-o, bekhyah tsü chita dako re, Khrista suronung tsü. Ako abi te remind thsako, Khrista suronung bekhyah chiko, ihrü pati, atsingse, chingya atsingse yang rore, wang, yangchiko, ihnü tsinung rong, ihnü mii mübünung. Tange, asithsa müdherü arüh asang la baba, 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 tsibeku, Herod nü la mümübü. Herod nü la müshirü. Herod tsü sü, adirü, langnürü, minister, alirü, adikhingrü, tunü mümübü. mütirü kang, hila anyüba Christmas miss thsaba tsü, hiba yangthsabanü, amünyi la abi pümba Jisu Khrista wü, mübünungba miss thsacho. Langnürüti, Herod yangthsaba roh-i, limih nengdang, thamüling hitoi lümthing, department khüdula langnürü, kukhi khüdula au khüdu, ako nguchi müyang, akhi amüdherü, adrongte nyitsarü, amüdherüti alirü, akhirü, adirü, nyitsarü adrong, nü langnüba pohki, ihsa Nagarü, ihsa limih ako ngu tiyale, ta, chakang, nü langnüba pohki, hiri nengdang du thamüling nü lümthingba, aparü te du wang. Ako müpang, ako yocho roh-i, kulanü au khüdu, nü yingbangba Christmas miss thsakhangla. Herod yangthsaba kyonung ko. Abüdongba Jisu Khrista jingte, nü hiba Christmas ta, achangkauba Christmas te, ako Abüdongba-nü yocho-i langla, khütoi ako sha thsanung. Asa müyang ronung. Bethlehem la, Joseph ako Mary nyü aneng thayonung wüdesü, amüdong chah ku mülichoe, ako chah lile Bible la. Amüdong chah ku mülichonü, alirü misü kula, nü yo anyü müdong choba, ihsanü lede yuchire. Nükude, nü kurüm nü kula, nü amübü kula, Khrista suronung, ako Khrista suroba nyümong, müzibongnung künyangta liba, nü hütsüba, Christmas nü miss thsakhangla, oi. Ako sha mülai ko. Abüdongba Jisu Khrista yangchi, Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngu, hiba Christmas miss thsanü. Khrista yangro, lüpchung chinü adrongde, hütsüdu yingyaba, Christmas miss thsakhangla, ihsa nengdang ako sha tiranung ko, Khrista tunü moko sore, aba tunü sema, aba adrong linung, nü kula tu mülinung kole, tange Abüdongba Jisu Khrista likhangla hütsü akütya. If you have Jesus, you have everything. But if you lost Jesus Christ, you lost everything. Abüdongba Jisu Khrista likhangla akütyanung. Ihrü chongcha tu mühle, kuthsi mühle ko longri ta linü. Abüdongba Jisu Khrista yola Christmas mongnung. Bethlehem nang ro. Khrista suroba müdüm yangro, ako Abüdongba shironung. Abüdongba Jisu Khrista te yuje la ako ngu nohlüm ata khyünung. Jerusalem la, hiri bebürü ko langnürü ade khinü Christmas miss thsacho kyo ta thsanü. Herod yangthsaba kyo langnürü atsati, nü pümji atsa pehjüba Christmas miss thsanungba. Tamütopnü. Abüdongba-nü nü throchehko, Abüdongba-nü nü tsü te khingyoba jüko Christmas, Abüdongba te aro mongnü. Yutirü atsati, hitoi tutu yaya, Bethlehem la künyangta shibülungba, Khrista suroba, misü kula suroba tsüla, münguba, aka yuke tu lichicho kyo, Christmas miss thsakhangla, ihsa nengdang, ako sha amüla thsanung tsü, Christmas, Khrista yola, künyang nü mong, Abüdongba Jisu Khrista nengla, amünungla, hiba kang Christmas ta ako ngu mongnung, mükapnung, ko hiba yu khüdunü, ihsa shibülungrü te chodare, changdare, ayuchirüti nü, ala Abüdongba khyang anengse jo, hiba Christmas nengdang, tsü ying te khing, amübüro abi mübünung, dangkhidangnang yingko, hiba amübü, müchangnü dangkhidangnang, changdare. O amichahba, ihrü khümde jübong akorü. Za sho tsinung shulüm sure ching dangkhidangnangre uwa, nü lümchoro-i du thsa. Amen.